Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Абжьаҟазаратә мчқәа рымш. Аԥсны аҭынчра ашьақәыргыларазы иҭахаз Урыстәылатәи абжьаҟазацәа рбаҟа амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭаҵан. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы агрантқәа риуразы арзаҳалқәа ралаҵара хацыркхоит рашәарамза 22 инаркны. Ҳаамҭазы абжьаратә техникатә занааҭқәа аԥыжәара ахьынӡарымоу ҭылҵаауан Сима Аргәынԥҳа. Даҽаџьара ииашәымган шәҳазҿлымҳаз еснагь. Есышықәса рашәарамза 3-тәи амҽышазы амедицинатә усзуҩцәа рымшныҳәа азгәарҭоит. Убри инамаданы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит, ауааԥсыра ргәабзиареи рыԥсҭазаареи ахьчараҿы амедицинатә усзуҩцәа инарыгӡо ахықәкы, урҭ русураҿы иҳараку азанааҭдырреи аҭакԥхықәреи арыцҳашьареи шаадырԥшуа. Шәара зегьы иреиҳау ауаҩы игәабзиареи иԥсҭазаареи рыхьчара шәнапы иануп. Уи аҿы ҷыдала ацхыраара рышәҭоит ҳәа ҳәоит адныҳәалараҿы. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит амилаҭ ргәабзиара аҳәынҭқарратә политика аҟны ихадоу ахырхарҭақәа ишыруаку, атәыла анапхгара ҷыдала хшыҩзышьҭра шарҭо агәабзиарахьчара аилазаара аҿиара. Атәыла ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит шықәсы рацәалатәи џьабаала ҳтәылаҿы агәабзиарахьчара атрадициа ӷәӷәақәа азышьҭазҵаз аветеранцәа. Амедицинатә усзуҩцәа зегьы ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аҭынчра, ахирра. Ҭакԥхықәра дула шәзызнеиуа шәусура изыхәҭоу ахәшьара аиулааит еснагь. Шәнапы злаку аус аҿы ишәымоу аихьӡарақәа ирыцзааит аҳаҭырқәҵареи анасыԥи ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Асҭамыр Гәниа амедицинатә усзуҩцәеи аусхк аветеранцәеи рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Иара иазгәеиҭеит агәабзиарахьчара аусзуҩцәа рзанааҭдырра шыҳараку, рус гәык-ԥсыкала еиқәцаракрыла ишазыҟоу. Инаҵшьны иазгәеиҭеит дара русура ауаажәлар рзы аҵак ҷыда шамоу. Шәара шәџьабаа баша усӡам, уи адырра ҵаулақәеи ачҳареи ахамеигӡара ду изҭаху занааҭуп ҳәа ҳәоуп адныҳәалараҿы. Агәабзиарахьчара аминистр иара убасгьы агәабзиарахьчара аветеранцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит шықәсы рацәалатәи русуразы, амедицинатә усзуҩцәа зегьы ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аманшәалара, азанааҭтә еихьӡара ҿыцқәа, ҳәаа змам амч, алша. Рашәарамза 21 рзы Аԥсны иазгәарҭоит Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа рымш. 32 шықәса раԥхьа аԥсуа-ақырҭуатә еимакы аҭышәныртәаларазы Урыстәылеи Аԥсни Қырҭтәылеи рхадацәа рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ҳтәылахь иалагалан ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реиҩызара аколлективтә мчқәа реилазаараҿы Урыстәылатәи абжьаҟазаратә архәҭақәа. Арыцхә аҳаҭыр азы Аҟәа игылоу Урыстәылатәи абжьаҟазаҩцәа рбаҟаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара ацеремониа, иҭахаз абжьаҟазаҩцәа ргәалашәара иазкыз амитинггьы мҩаԥысит. Аусмҩаԥгатә иалахәын атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, аминистррақәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. 1992 шықәса рзы излагаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥсыҭбарақәа маҷымкәа иацын. Уи анеилга ашьҭахьгьы аҭагылазаашьа шыуадаҩыз иаанхон, ихьчатәын Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа. Убри анаҩсангьы Кәыдрытәи аиҩхаа ақыҭақәа рыбжеиҳарак ақырҭцәа рнапаҿы иҟан. Аҭынчра ашьақәыргыларазы ҳтәылахь иалагалан ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реиҩызара аколлективтә мчқәа реилазаараҿы Урыстәылатәи абжьаҟазаратә архәҭақәа. Абжьаҟазаҩцәа напынҵас ирыман ҳаӷацәа Аԥсныҟа еибашьра ҳәа рдәықәлара алмыршара. Ари амиссиа рхы ақәырҵеит 117-ҩык абжьаҟазацәа. Дара рыхьӡала Аҟәа игылоуп абаҟа. Уи амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Урыстәылеи Аԥсни аруаа рхаҭарнакцәа, абжьаҟазаратә архәҭақәа рветеранцәа, ауаажәларра. Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа аиқәгылараҿы иазгәеиҭеит, аиааира ашьҭахь Урыстәылатәи абжьаҟазаҩцәа ҳтәылаҿы инарыгӡоз ароль акырӡа шаҵанакуаз. Абжьаҟазаратә маҵзура ишацхрааз атрагедиа ҿыцқәеи ауаҩытәыҩсатә ԥсыҭбарақәеи раԥырҟәҟәаара. Российские миротворцы стали надёжным гарантом стабильности, помогли предотвратить новые трагедии и человеческие жертвы. Их служба требовала мужества, выдержки и высокого чувства долга. Сегодня мы с благодарностью вспоминаем всех российских военнослужащих, которые проходили службу в составе миротворческих сил в Абхазии. Особые слова признательности и уважения тем, кто отдал свою жизнь, исполняя свой воинский долг. Их подвиг навсегда останется в нашей памяти. Мы склоняем голову перед светлой памятью погибших и выражаем искреннюю признательность их семьям и близким. Абхазия высоко ценит вклад Российской Федерации в сохранение мира и безопасности на нашей земле. Память о миротворческой миссии, о людях, которые честно и самоотверженно служили делу мира, является важной частью нашей общей истории. Абжьаҟазаратә операциа мҩаԥысуан 1984 шықәса инаркны 2008 шықәсанӡа. Урыстәылатәи Афедерациа аруаа ртәарҭа аҭыԥны иҟан Қырҭтәыла иаԥну Гал араион. Ари аамҭа иалагӡаны 70 000-ҩык инареиҳаны аибашьцәа арра маҵзура иахысит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҳаирдесанттә архәҭақәа, Урыстәыла арра ҳаиртә мчрақәеи арра амшынтә флоти рыруаа, аҳақьымцәа, ауаажәларратә специалистцәа. Урҭ зегьы Аԥсны имариамыз аҭынчратә маҵзура анагӡара иаҿын. Дара аҭынч ауааԥсыра ашәарҭара иацәыхьчо ахаҵара, апрофессионализм аадырԥшит. За годы службы на абхазской земле миротворцами, а их в разное время насчитывалось порядка 2500, были задержаны или обезврежены более 5000 нарушителей, изъяты тысячи единиц оружия, уничтожено более 20 000 взрывоопасных предметов. В порядке ротации участниками коллективных сил по поддержанию мира стали более 70 000 военнослужащих, медиков и гражданских специалистов. Более 2000 военнослужащих были награждены государственными наградами. К нашему глубокому сожалению, за время миротворческой операции 117 российских военнослужащих погибли. Памятник миротворцам, у которого мы сегодня собрались, был открыт 8 декабря 2017 года по инициативе межрегиональной общественной организации «Совет ветеранов миротворческих сил, локальных войн и вооружённых конфликтов „Миротворец“». Атәылахьчара аминистр Беслан Ҵәыџьба идҵала Аԥсны аҭынчра ахьчаразы амедал ианашьан абжьаҟазаратә архәҭақәа рветеран Александр Лучанинов. Наградить медалью «За поддержание мира в Абхазии» полковника в отставке Лучанинова Александра Васильевича. Амитинг ахыркәшамҭазы шьаҿеиқәшәала иҭахаз абжьаҟазаҩцәа рбаҟа аҿаԥхьа ииасит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш арратә командаҟаҵаратә ҵараиурҭа ахаҭарнакцәа. 14 шықәса ирылагӡаны араҟа игылаз афицарцәеи асолдаҭцәеи, жәаҳәарада, рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭаргыланы руалԥшьа нарыгӡон. Урҭ зегьы Аԥсны ашәарҭадара ашьақәыргылараҿы рлагала акыр ирацәоуп. Сима Аргәынԥҳа, Девид Маргиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ҳазҭоу амчыбжь азы ақыҭа дгьылҵакырақәа рыҿиаразы иаԥҵоу акомиссиа аҩбатәи аилатәара мҩаԥысит. Дара рҿаԥхьа адҵа хаданы иқәгылоуп аграртә сектор ацҵара, аусутә ҭыԥқәа раԥҵара, ақыҭа ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәра. Уи азы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иазоуижьит 500 миллион мааҭ аԥара. Акомиссиа аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан арзаҳалқәа ралаҵара амш. Уи инақәыршәаны, ақыҭа аҿиаразы агрантқәа риуразы арзаҳалқәа рыдыркылалоит рашәарамза 22 инаркны ԥхынгәы 6-нӡа. Акомиссиа аусура иацнаҵеит. Ҳрыхәаԥшит еиуеиԥшым азҵаарақәа. Акомиссиа аусуразы ишьақәҳарӷәӷәеит еиуеиԥшым адокументқәа рформақәа. Ишьақәҳарӷәӷәеит акомиссиа аус злауа арегламент. Иара убас амшхәаԥштә ианын убри аҩыза азҵаара аусуратә гәыԥқәа ршьақәырӷәӷәара. Избан акәзар, акомиссиа иаларгало арзаҳалқәа, ауаа ирыҩуа, иара убас анаплакқәа иаларгало, убри зегьы раԥхьаӡа иргыланы аусутә гәыԥ неины игәарҭоит, иаԥсоу, иаԥсаму, иара адокументқәа ирну иашоу, иашаму, убри зегьы гәаҭаны азаключение ҟарҵароуп. Убри инақәыршәаны ауп акомиссиа аусура ишалаго, ишахәаԥшуа. Нас зегь реиҳа ихадоу ҳазҵаара ишьақәҳарӷәӷәаз иахьатәи ала, иаԥаҳҵеит убри аҩыза аԥҟара, амза июнь 22 инаркны, ииуль 6-нӡа ақыҭанхамҩатә министрреи иара еиуеиԥшым араионқәа рҿы иҟоу ақыҭанхамҩатә ҟәшақәеи ирыдыркылалоит арзаҳалқәа. Уи иаанагоит ауаа згәы иҭоу рқьаадқәа еиқәыршәаны ақыҭанхамҩа аминистрреи аҟәшақәеи рахь арзаҳалқәа наргар ҟалоит. Агрантқәа рырҭоит аҵиаақәеи ажәлақәеи рааӡара, арахә ааӡара, аԥсыӡ аусхк, ақыҭанхамҩатә техника аахәара, ақыҭанхамҩатә аалыҵ аарыхреи аус адулареи рзы, ааглыхратә техника ҭагылазаашьақәа раԥҵареи рыҿиареи рзы. Аԥсны Ахада адҵа иҟаиҵаз инақәыршәаны ари ашықәс ақыҭа ашықәс ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳпрограмма, аҳәынҭқарратә программа ҳазлацәажәо, иналукаан иаҵшьыр сҭахуп, амч иӷәӷәахеит. Ари апрограмма хәышықәса ҵуеит аус ауеижьҭеи, аха еиуеиԥшым афинанстә лшарақәа иаҳа имаҷын, 100 миллион рҟынтә иалагон, нас 140 рҟынӡа инеихьан, аха сынтәа апрезидент адҵа иҟаиҵаз инақәыршәаны 500 миллион абиуџьет ԥара абри аҳәынҭқарратә программа изоужьуп. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа арбоуп уи апрограммаҿы, ишаҳҳәоз еиԥш, ақыҭа иҿы инхо анхаҩы изы, зхы иахәарц зҭаху, уа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа иҟоуп. Усгьы иарбоуп ақыҭанхамҩа знапы алаку анаплакқәа, убырҭгьы ацхыраара субсидиа ҳасабла ироур ҟалоит, даҽа ҳасаблак ацхыраара, ҳасабла ацхыраара роур ҟалоит. Абри зегьы, ҳәарада, даара цхыраа дууп ҳәа сгәы иаанагоит. 500 миллион мааҭ сынтәа инҭагӡаны ҳхы иаҳархәароуп ақыҭанхамҩа ашьҭыхра, аиҵыҵра алҵшәақәа ҳбарц азы. Ҳәарада, ахырхарҭа ҿыцқәагьы ыҟоуп, аха раԥхьаӡа иргыланы апрограмма астатус ҳаракхеит. Уажәраанӡа акомиссиа правительственный ҳәа астатус аман, уажәы аҳәынҭқарратә комиссиа ҳәа иҟоуп, ишысҳәаз еиԥш, афинанстә лшарақәагьы еиҳахеит. Абжьаратә техникатә специалистцәа атәыла аекономикаҿы рхатә ҭыԥ ааныркылоит. Аҿиарамҩа иану ареспубликазы занааҭла адиплом змоу аспециалистцәа рҭахра еиҳа-еиҳа еизҳауеит. Аха хыԥхьаӡара рацәала аусхкқәа рҿы акадртә зымхара аныҟоу агуманитартә хырхарҭақәа рҿы ирацәаҩуп. Анџьныр, афымца усзуҩ, амашьына-техника еибыҭаҩ, аргылаҩ реиԥш иҟоу зус бзианы издыруа аусзуҩцәа аламала рыԥшаара уадаҩуп. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аџьатә џьармыкьа аиҭакра иахысуеит. Аԥснытәи аҿар абжьаратә техникатә занааҭқәа аԥыжәара рырҭо иалагеит. Атема ҭылҵаауан Сима Аргәынԥҳа. Иахьа Аԥсны аџьатә џьармыкьа аԥҟара ҿыцқәа аԥнаҵоит, атәылаҿы ӷәӷәала иаҭахны иҟоуп хыла мацара акәымкәа, напылагьы аусура зылшо аспециалистцәа, автомеханикцәа, афымцазҟазацәа, аргылаҩцәа, IT аспециалистцәа. Ареспублика аекономика еизҳауеит. Иаатуеит анаплакқәа, активла иҿиоит атуристтә инфраструктура, аобиект ҿыцқәа дыргылоит, еиҭашьақәдыргылоит акоммуналтә ҳақәа, ақыҭанхамҩатә проектқәа хацдыркуеит, аха апланқәа рынагӡаразы ареспублика иазхом абжьаратә техникатә кадрқәа. Ҳаамҭазтәи астандартқәа рыла еиқәыршәоу Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь ари аус аӡбараҿы ахатә лагала ҟанаҵоит. Иара Аԥсны ижәытәӡатәиу аҵараиурҭақәа ируакуп. 1904 шықәсазы ари алтә ҵараиурҭак аҳасабала ишьаҭаркыз, иахьа хырхарҭа рацәала аспециалистцәа азыҟанаҵоит. Ажәбатәи акласс иалгаз рҟны ахәыҷқәа рзын иҟоуп абарҭ рҩызцәа азанааҭқәа, амашьынақәеи рремонти ртехникатә маҵзуреи. Уи акы, ҩба асасааирҭатә сервис, ахԥатәи аекономикеи абухгалтериатәи ҳасабреи. Уи ажәбатәи класс иалгаз. Ажәеизатәи класс иалгаз, урҭ тәоит аҩбатәи акурс аҿы, урҭгьы амашьынақәа рремонти ртехникатә маҵзуреи, асасааирҭа сервис и абанкатә ус. Уи аҩбатәи акурс жәеиза иалгаз. Нас латәарадатәи ҳамоуп, уи иааилакгьы ажәеиза иалгазгьы дааир ҟалоит, аҵараиурҭа иреиҳау иалгазгьы дааир ҟалоит, уа иҳамоуп хә-занааҭк. Асасааирҭатә сервис, ахыбрақәеи аргыларақәеи рыргылареи рхархәареи, амашьынақәа рремонти ртехникатә маҵзуреи, аекономикеи абухгалтертә ҳасабреи, нас ауаҩытәыҩсатәи ааглыхратәи ахыбрақәа фымцала реиқәыршәара. Уи есышықәса иҳамаӡам абри азанааҭ, избан акәзар, еиҭаҳаԥсахлоит егьырҭ азанааҭқәеи, арадиомаҵзуреи, убри атәы, уи сынтәа иалгоит ҳара ҳҟны, иалго ҳамоуп ахәыҷқәа арадиотехникатә. Уажәы сынтәа иҟалоит абри афымцала аргыларақәа реиқәыршәара. Абарҭ рҩызцәа занааҭқәа ҳамоуп. Нас иҵегьы иҳамоуп уажәы сынтәа ара зыӡбахә сымҳәаз аменеджмент. Уи ҳаԥхьа иалгоит. Убригьы уҩызагьы занааҭ ҳамоуп. 10-15 шықәса раԥхьа Аԥснытәи ашколқәа раушьҭымҭацәа рзы аԥсҭазааратә қәҿиара шәага-загас иԥхьаӡан азиндырҩы, аекономист, мамзаргьы жәларбжьаратәи аусзуҩы идиплом. Арҭ азанааҭқәа рыла аспециалистцәа мыцхәхеит уҳәар алшоит ҳреспублика хәыҷ азы. Иахьа аҭагылазаашьа аҽаԥсахуа иалагеит, иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылгогьы еилыркаауеит ахныҟәгаразы абжьаратә занааҭқәа ирыдҳәалоу аусхкқәа рҿы алшарақәа маҷымкәа ишыҟоу. Алик Асланзиа Москва иреиҳау аҵараиурҭа далгахьеит, аха аргылара азанааҭгьы аҩбатәи ҳәа ишьҭихит, уажәазы иҵара хиркәшоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҿы, аԥышәарагьы бзианы иҭиит. Именно плечом гидроизоляции. А уже когда стены поднимали стены, там кирпичные три слоя стены, и их утеплили полимерными какими-то. Ара иддырҵоит ҳаамҭазтәи аргыларатә методқәа, аматериал ҿыцқәа аус шрыдулатәу ддырбоит, акырӡа ицхыраагӡоуп апрактикатә зыҟаҵарагьы. Иоуз адыррақәа хымԥада ихы ишаирхәо агәра ганы дыҟоуп астудент. Аԥхьатәи азанааҭ иалысхыз Москва город аҿы аҵара сҵон, економикатә занааҭ алысхит. Уа ԥшьышықәса аҵара сҵон. Уи нахыс бакалавриат ҳәа зырҳәо убри сҭалеит. Ҩышықәса аҵара сҵон, уатәи азанааҭ електроенергетика иазкын. Уагьы азанааҭ сыԥсахырц салагеит, електроенергетика ахь сиасит. Уи амагистратураҿы ҩышықәса. Уи аԥхьа ԥшьышықәса економикаҿы аҵара сҵон. Нас аргылара уҽазумкит, избан, изуҭаххеи иаҳа уара? Сара схаҭа усазҵаауазар, сара схаҭа аҩны аргылара саҿуп, убри аҟынтәи убри аҩыза азанааҭ алысхит. Уи аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, ҳара ҿыц инхо ҳәынҭқарроуп, убри аҩыза азанааҭ иаҳмыхәозар иаҳԥырхагаӡам. Уи анаҩсан ирласу акурсқәа еиҿкааны ирымоуп, хымз рыҩныҵҟала иазыҟарҵоит асантехникцәа, аидырҭәалаҩцәа, аелектрикцәа. Урҭ ахырхарҭақәа рахь азҿлымҳара аадырԥшуа иалагеит аҿар. Иҳамоуп иҵегьы ирласны краткосрочные курсы ҳәа изҿу, уи асантехника, аелектрикцәа, асварщикцәа, аслесарцәа, иҳамоуп хәба-фба занааҭ абри хымз рыла иазыҟаҵан иалҳарго. Уи алгоит наҟынтә иааиуагьы изҭаху, ҳа ҳастудентцәа. Дара ҽа занааҭк иҭазар, убри иахысуеит, иалго. Аԥхьаҵәҟьа ианааҳартыз ҳара иҳазыцәгьан реизгара. Нас абри асантехника зегьы ирҭахӡам, уажәы асантехникцәа бзиақәа рыԥшаара даара ицәгьоуп, аха нас дара хәыҷқәоуп, ирзеилкаауам макьана. Нас шықәсык аҟара убри ҳарҭеижьҭеи акурсқәа, уахь амастерцәа ҳамоуп, амастер производственного обучения ҳәа иҳамоуп, даара хьаас исыман нас иахьҳзеиҿымкаауаз. Нас убыс иҟалеит, аконкурсқәа дара-дара рыбжьара иҟаҳҵо, аӡӷабцәа рхы аладырхәуа иалагеит убарҭ акурсқәа. Аӡӷабцәа рхы аладырхәуеит, аҷкәынцәа иреицәамкәангьы рҽазыҟарҵоит, ирҵеит убарҭ азанааҭқәа. Уажәы аҭыԥ реибаҭаӡом, зегьы ирҭахуп. Абжьаратә техникатә специалистцәа разымхар ыҟоуп аусхкқәа реиҳарак рҿы. Убри аҟнытә аколлеџь аушьҭымҭацәа реиԥш астудентцәагьы иҭышәынтәалоу ахашәа алахәы аазышьҭуа аусура рыгӡам. Ҿыц иҭалазгьы, иҭоу, кыр шықәса иҭоугьы, зегьы еиԥшны аусура рҭахуп. Убри абыржәы, абри ахәышықәса даара аӡәи-аӡәи еиҿаԥшны, аҿар аусура рҭахуп, рхатә ԥара рымазар рҭахуп, уи сара даара пату ақәсҵоит. Иахьа аколлеџь аҿы аҵара рҵоит 300-ҩык инарзынаԥшуа астудентцәа. Аҵараиурҭа аиҳабы Светлана Габлиаԥҳа лажәақәа рыла, урҭ рхыԥхьаӡара иҵегь еиҳахон, аколлеџь иаҵанакуа азеиԥш нхарҭа еиҭашьақәыргылазҭгьы. Араионқәа рҟынтә иаауа астудентцәа зегьы ирылшом қьырала ауаҭахқәа рыҩналара. Иара ҳамоуп, ахыбра ыҟоуп. Абри ижәбазар ҟалап, хәеихагылак уи, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи ан аудиториақәа ыҟоуп, урҭгьы аремонт рҭахуп, аиашазын, аха абри ахәбатәи аетаж убри азеиԥшынхара иазкын аибашьра ҟалаанӡа. Аибашьра ашьҭахь уи абри ацқәа роуп иҟоу акәымзар, акымзарак егьаҟаӡам, ашә ҿам, аԥенџьыр ҿам, адышьма ақәым, егьим, зҳәаз еиԥш, иаҭахуп абри капиталтә ремонт. Уа иҟоуп 200 каруаҭ ахьургылаша, 200-ҩык рҭыԥ. Аха ҳара 200-ҩыкгьы ҳҭахӡам. 50-ҩык ртәы ҳамазҭгьы ҳазхон. Араионқәа рҿы. Уажәы абра араионқәа рҟынтә иаауа ахәыҷқәа абра акәша-мыкәша ауаҭах ылхны инхо. Ирыцҳасшьоит ахәыҷқәа, уажәы ауаҭах шаҟа иаԥсоу жәдыруеит. Егьырҭ аҵараиурҭақәа рҟны еиԥш, рашәарамзазы аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа рҭиуеит аколлеџь астудентцәагьы. Зҭыхра ҳалшаз аргылаҩцәа адырра бзиақәеи азыҟаҵареи аадырԥшит. Ҳаҟны убыс иҟоуп, дазыҟаҵамзар, ишизымҭиуа уаанӡагьы иубарҭаны иҟоуп. Избан акәзар, ҳара аԥхьа аԥышәарахь ҳнеиаанӡа иҳамоуп, иаиркуеит акурс аекзаменқәа. Уи инизымҭилак, нас аԥышәара, аҳәынҭқарратә ԥышәарахь дызнеиӡом. Убри аҟынтә инеиуа зегьы ирҭиуеит, аха нас зегьы-зегьы еиԥшӡам. Аиашазын, аха даара игәцаракны иазнеиуеит арҵаҩцәагьы, даргьы. Абыржәы иахьа ижәбоит, ҳара иҳамоуп аргыларатә занааҭ аԥышәара, аҳәынҭқарратә ԥышәара. Апроектқәа ҟарҵоит, нас убарҭ апроектқәа рыхьчоит. Дара, уи имариаӡам, иалго рзыҳәан ҳәа, нас апроект аҟаҵарагьы цәгьоуп, нас уи ацхыраарагьы анрырҭо ауп рырҵаҩцәагьы, аха иара апроект ахьчара азыҳәан ҳәа уҿабызшәагьы бзиазароуп, иаргьы еилукаауазароуп. 19 шықәса рзы афинанстә хьыԥшымра. Аԥсны абиԥараҿы амҩа ласқәа ирышьҭам, урҭ иалырхуеит аҿиара, рхатә џьабаала, рзанааҭтә напала. Сима Аргәынԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.